del 18 y ¿Cómo se esta llama? mediana del ¿Cómo se llama? siglo XIX. ¿Cómo se llama? Están dedicadas a la Virgen y a San José. No, Y a mi tía, que ¿vale? no toques más, por favor. Vale, Emito. Dani, hazle caso, ¿eh? vale. Encima que ha sido tan amable de dejar subir. Emito, ¿vale? A ver, voy a darle con cuidado. San Gil es Hola chicos, miren, estamos arriba del campanario San Marcos. Para que veáis las campanas.